Komið sæl og verið velkominn í þetta sjálfbærni streymi hérna á vegum Iðunar fræðsluseturs. Ég heiti Ásgeir Valur og ég verkefnastjóri hér hjá Iðunni fræðslusetri og við hlið mér situr Elísabet Sara en hún kemur frá Grænni byggð og hún ætlar að segja okkur aðeins frá því. Já, eða kannski byrja bara á hérna, markmið okkur með þessum fundum er að hvetja til þróunar í byggingageirunum og já, með bara sjálfbærna leiðaljósi. Og tilgangurinn svona fræða og hvetja það sem sjálfstætt starfandi eða með svona smærri fyrirtæki en auðvitað eru allir velkomnir. Já, en við hérna hjá Iðunni fræðslusetri, við vonum innilega með þessari fyrirlestraröð að við fáum fólk til þess að allavega svona byrja að breyta sínum vinnuferlum til þess betra og það, til þess er þetta gert, til þess að hvetja fólk áfram og þá sérstaklega iðnaðamenn og smærri fyrirtæki. Þetta þriðji fyrirlesturinn hérna í þessari fyrirlestraröð en síðast fengum við til okkar Finn Sveinsson og Gísla Sigmundsson en þeir sögðu okkur allt hvernig skal byggja svansvottað hús. Í dag verða þau Árni Stefánsson og Sandra Rán Áskrimsdóttir frá Mannvit, Árni frá Húsasmiðinni og Árni ætlar að segja okkur smá frá hvernig þeir svona árangur í sjálfbærni hjá þeim í samstarfi við Bigma sem eigandi húsasmiðunar og Sandra ætlar einnig að segja okkur frá sjálfbærni skýrslu Mannvits. Við tilkynum samt með stolti að þetta er ekki síðasti fyrirlesturinn í þessari röð. Við ætlum okkur að halda áfram eftir áramót og við erum nú þegar búin að fá skemmtileg fyrirtæki til liðsökur meðal annars Jáverk og Terra. En dagsetningarnar og viðburðunum koma fljótlega líklega fyrir jól. En hérna, segðu mér Sara, hvað er Grænni byggð? Hvað gerir þið nákvæmlega? Já, við erum sérst svona frekar lítil samtök eða félagasamtök. Erum aðilafélag og erum með hérna sérst og vinnum bara í rauninni að sjálfbæri þróun byggðar. Svolítið við skilningi og við erum með bara aðila hérna bara svona alveg þvert á virðiskeiðu byggingariðnaðarins, við erum með arkitekta, við erum með verktaka, verkfræðinga, stofnanir og bara alla flóruna í raun og veru. Og hérna já, við sem sagt erum reynda líka hluti af alþjóðlegu samtökunum World Green Building Council sem rekið í yfir 70 löndum víða heim. En við notum það nafn svolítið líka World Green Building Council Iceland, þannig að kannski sumir þekkja okkur undir því. En já, við hérna ætlum kannski svona mest kannski að leifa þessum fagmönnum hérna að fá orðið en ég vildi kannski aðalega nefna bara fyrir þá sem að kannski þekki okkur ekki einmitt að hérna, við erum með á heimasíðinni alveg stútfullt bara mikið efni umhversmál í byggingariðnaði bæði undir fræðslu og miðlun á heimasíðin okkar, þar eru svona litli stúfar sem að já, bara er hægt að lesa og líka undir útgefið efni, þá eru alls konar á hérna, rannsóknarefni og á íslensku umhversmáli byggingariðnaði, bara eins og ringrásagakerfið, umhversvottunarkerfin Brím og Svaninn og hérna, bara hvað er umhversvæn bygging í íslensku samingi, þannig ég vildi bara benda fólki á þetta, kannski nota hlið og hérna, eða kíkja á þetta. Já. Og það ekki færi. Ég vil einnig hvetja fólk til þess að kíkja á fyrir fyrirlestra í þessari röð. Þeir eru allir inn á YouTube hjá hérna, Iðunni fræðslusetri. En nú skulum við bara ekki bíða lengur og kannski gefa Árna bara orðið. Já. Gerðu svo vel. Komiði sæl, Árni Stefáns heiti ég og forstjóri Húsasmiðunar. Og velkomin til okkar hérna í Kjalarvoginn í höfuðstöðunar. Það er skemmtilegt að byrja þetta hérna við þennan fallega gróðuvegg og við erum hérna í húsnæði sem að er mikið lagt upp úr umhverfisvænum lausnum í. Við erum með þrefalt gler í öllu húsinu, öll lýsing er LED, málningin er að sjálfsögðu svansvottuð frá Jötun. Við erum með sex svona almanna tengla við húsið og hvetjum starfsmenn og viðskiptavinni til að vera umhverfisvænir. Og annaðhvort hjóla eða mæta á rafmagnsbílum til okkar. Hér eru nokkur dæmi vörur sem eru umhverfisvænar og
hér erum við með jötunmálingu sem er svansmert og við reynum þá að merkja vörurnar þannig að það sé skýrt fyrir kúnnan hvað er umhverfisvænn kostur og hvað er það ekki. Nánast allt timbrið sem við seljum hérna er umhverfisvottað og við erum að losa það á skipum sem eru hérna í 100 metra fjarlægð frá okkur. Svo er gaman að segja frá því að allt afgas í þessu húsi er sogað út úr ristum sem eru hérna í gólfinu. Þannig að loftgæði hérna eru alltaf með besta móti. Já, komið öll sæl og ég vil byrja á því að þakka fyrir þetta góða framtak hjá Iðunni og Grænni byggð og þessa skemmtilegu fyrirlestraröð sem maður hefur notið hérna í haust. Nú, ég vil líka þakka kjærlega fyrir þetta tækifæri að fá að koma hérna og segja aðeins frá því sem að Húsasmiðjan og móðurfélagi okkar Bygma hefur verið að gera þegar kemur að samfélagsmálum. Nú, Húsasmiðjan, hver erum við? Húsasmiðjan er 64 ára gamalt fyrirtæki, stofnað árið 1956 og við erum eitt af stærstu verslunarfyrirtækjum landsins. Við erum störfum á landsvísu, við rekum 16 byggingarvöruverslanir og þjónustum bæði byggingariðnaðinn og einstaklinga. Nú, Blómaval og rafiðnaðar salan Ískraft eru líka hluti af húsasmiðunni og hjá okkur starfa 500 starfsmenn. Nú, húsasmiðan er hluti af Bygma samstæðunni síðan árið 2012 og Bygma er stærsti dreifiðaðali byggingarvara á fagmannamarkaði í Danmörku. Og hjá samstæðunni starfi heild hátt í 2500 manns í 5 löndum. Og hérna erum við í Danmörku, Svíþjóð, á Íslandi, í Færeyjum og síðan er sölustarfsemi einnig á Grænlandi. Nú, byggingar iðnaðurinn í heiminum, hann er að takast á við áskoranir á sviði loftslagsmála líkt og flestir aðrir geirar. Framleiðsla byggingarefnis stendur fyrir 10-15% af árlegri heildarlosun gróðurhúsa lofttegunda í heiminum. Nú, samanlagt stendur byggingariðnaður fyrir 40% af losun gróðurhúsa lofttegunda á heimsvísu sem eru auðvitað mikið en góðar byggingar og mannvirki eru auðvitað einn af grunnstoðum allra þróaðra samfélaga. Nú, það er líka vert að horfa til þess að árið 2050 þá mun mannkyni þurfa cirka 3,5 sinnum auðlindir jarðar ef við höldum áfram að nota auðlindir í byggingarframkvæmdir á sama hraða og við höfum verið að gera undanfarin ár. Þannig að það verður mikil áskorun að takast á við þetta næstu áratugi. Nú, hér á Íslandi þá byggjum við langmest úr steinsteypu. Steinsteypa er gott byggingarefni, en sement er jafnframt mest notaða manngerða efnið í heiminum og sementsframleiðsla ein og sér stendur fyrir 8% af heildar losun CO2 í heiminum. Nú, húsasmiðan, við erum að selja steypustál í 1000 tonna vís sem að fer í steinsteyptar byggingar og steinsteypa er mjög góð í mörgum tilvikum en það eru jafnframt fleiri valkostir og einn af þessum valkostum er til dæmis timbur. Timbur er umhverfisvænt og gott byggingarefni og Íslendingar gætu nýtt timbur í mun meira mæli í byggingum. Timbur er ræktað í sjálfbærum skógum. Þetta er endurnýtanleg auðlind og bindur kolefni. Síðan er einnig auðvelt að endurnýta timbur. Timbur er í mörgum tilvikum léttar og sterkara byggingaefni en mörg önnur og getur skapað minna kolefnisspor við nýbyggingar og aukið byggingahraða. Nú,
Þegar að kemur að samfélagsmálum þá gott að hafa hjálpatæki og eitt af þeim verkværum sem að við erum með í kistunni er samfélagsskýslan okkar og Bygma hefur árabil unnið að samfélagsskýslum og birt þær og húsasmiðan hefur að samanskapi tekið þátt í þessum skýslum. Og við erum að sjá mikla vakningu núna hérlendis hjá fyrirtækjum að gefa út samfélagsskýslur og það bara vel og enda eru svona umhverfismálin hagsmunamál okkar allra. Og ég ætla nú aðeins að renna yfir samfélagsskýslurnar sem að við og Bygma höfum verið að gefa út. Það sem sagt síðan árið 2009 sem að Bygma fyrst gaf út samfélagsskýslu. Og húsasmiðan hefur síðan 2017 tekið virkað þátt í skýrslunni og innleitt ýmis samfélagsmál sérstaklega í starfsemina og unnið að vissum markvistum aðgerðum sem að komið inn á í skýrslunni. Nú vinnan fyrir skýrsluna fyrir 2020 nú þegar hafin og þetta töluvert verk. Skýrsla síðasta árs var 57 blaðsíður og hún aðgengileg inn á vefnum okkar á húsa.is. Nú, samfélagsskýslan, hún byggir á fjórum grunnstefnum. Það stefnavarandi mannréttindi, stefnavarandi samfélags- og mannauðsmál, stefnavarandi viðskiptasiðferði og aðgerði gegn spillingu. Nú, og síðan það sem við ætlum helst að fjallum hér, það stefnavarandi umhverfis- og loftslagsmál. Nú, það líka gaman að komin á það að það í nýjustu skýrslunni aðeins tekið á heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna en Bygma hefur síðan 2019 skilgreint og unnið markvist með þrjú heimsmarkmiðana. Það markmið 4 menntum fyrir alla, markmið 12 ábyrg neysla og framleiðsla og líf á landi. Og bara svona sem stutt dæmi hvernig við erum að hrísla þetta inn í starfsemina það að við hjá húsasmiðinni leggjum mikla áherslu á að ráða hæft starfsfólk, þjálfa það og veita því spennandi tækifæri til starfsþróunar. Og núna meðal annars verið að bæta fræðslu sjálfbærni í þjálfun starfsfólks hjá okkur. Nú varðandi ábyrga neyslu, við gerum kröfur til okkar byrgja sjálfbæra framleiðslu og samfélagsábyrgð og birgjar okkar eru hvattir til að skrá sjálfbæra vörur og fylgiskjöl í sérstakan gagnagrunn. Nú og kannski varandi þriðja markmiði, þá seljum við í dag nær eingöngu votta timbur, mikið úr skandinavískum skógum og frá framleiðendum sem virða umhverfi sitt, vistkerfi og samfélag. En síðan eru þetta fjöldi annarra samfélagsmála sem að við komum að og ég vil nú bara tæpa á nokkrum hérna. Við hlutum jafnlaunavottun í mars árið 2019, vorum fyrst byggingavöru keðja á Íslandi til að hljóta þessa vottun og eins og ég kom inn á áðan þá mikið lagt upp úr fræðslu starfsfólks og þrátt fyrir COVID á árinu 2020 hafa þegar verið haldnir 102 fræðslu viðburðir hjá húsasmiðinni. Vanalega þetta námskeið þar sem að starfsmenn koma saman, en eftir að COVID kom upp þá hefur okkar ágæta fólk á mannauðssviðinu mikið til fært námskeiðin yfir á netið og þetta hefur bara tekist frábærlega bregðast við þessum erfiðu aðstæðum. Nú, ég vil líka nefna það að húsasmiðan tók virkan þátt í þróun verslunar fagnáms í fyrra og þetta metnaðarfullt verkefni sem að við unnum með verslunarskólanum, Vaffer, samkaupum og lyfjum og nú þegar eru nokkrir starfsmenn húsasmiðunar í náminu. Og síðan að lokum eins og kannski flesti vita þá sem stórt fyrirtæki styðjum við fjölda samfélagsmálefna, við styðjum menntastofnanir, íþróttafélög, ungmennasambönd og ýmis góðgerðafélög. Nú varðandi umhverfi stefnu húsasmiðunar. Við skuldbindum okkur til að vinna með markvissum aðgerðum af því að lágmarka umhverfisáhrif starfseminar og auðvelda vistvænar framkvæmdir. Við störfum að sjálfsögðu samkvæmt þeim reglum og lögum sem að gildum umhverfisvernd á Íslandi
og erum stöðugt að leita leiða til að spara orku, minnka úrgang og starfa sem mest í sátt við umhverfið okkar. Nú, við höfum að leiðaljósi að rekstrar ákvarðanir taki mið af því að skapa heilbrigt starfsumhverfi og skynsamlega nýtingu auðlinda. Og þegar það kemur að byrgjunum eins og ég kom inn á áðan, þá erum við að reyna markvist að efla samstarfi byrgja sem að taka markvist á umhverfismálum. Eru vottaðir og við erum stöðugt að auka hlutfall umhverfisvænna vara í vörusafninu hjá okkur. Og ég búin að koma aðeins inn á fræðslu og þjálfun, en svona lokum þá hvetjum við þetta alla hagaðila til virðingar fyrir umhverfinu og til þess að setja sér regluleg og mælanleg markmið. Og síðan vil ég kannski nefna það að það eru ákveðni kostir við það að vera hluti af stærri heild og við njótum meðal annars mjög góðs að nánu samstarfi við góða sérfræðinga í móður og systur félögum okkar og þannig til dæmis hún Elnas Essani sem umhverfis- og sjálfbærni stjóri Bigma. Hún verkfræðingur, sérhæði í orku og innanhúsloftgæðum. Hún vottuð úttektamaður á grænum byggingarverkefnum, starfaði meðal annars áður hjá MT Haukart og hefur unnið við svansvottanir byggingarframkvæmda. Og við njótum mjög góðs af því að geta fengið góð ráð og deilt okkar málum með, og viðfangsefnum með þessu samstarfsfólki okkar í nágranna löndunum. Nú, þá ætla ég að renna yfir nokkrar aðgerðir sem að tengjast umhverfismálum hjá húsasmiðinni. Timbur ein af okkar kjarnavörum og undanfærin ár höfum markvist unnið að því að færa timburkaup okkar til framleiðenda sem selja umhverfisvottað timbur. Og þegar við erum að tala umhverfisvottað timbur, þá eru það kannski tvær vottanir sem eru langstærstar. Það FSC sem stendur fyrir Forest Stewardship Council og þetta alþjóðlegt vottunarkerfi. Og þegar þið kaupi timbur sem FSC merkt, þá tryggt að þið geti keifta með góðri samvinsku, það framleitt í sjálfbærum skógum og það jafnframt tryggt að fólkið sem kemur að vinnu í skógunum tryggð menntun, öryggisbúnaður og sanngjarn umbun fyrir vinnu sína. Nú, síðan það líka PFEC-vottun og það annað sambærilegt vottunarkerfi við FSC. Þetta stærsta vottunarkerfi heims í timbri í dag og 60% af löggiltum skógræktarsvæðum heimsins eru PFEC-vottuð. Og í PFEC þá meðal annars tryggt að líffræðilega mikilvæg skógræktarsvæði séu endurnýtaleg og það jafnframt hvatt til samfélagslegra aðgerða og hagkvæmnar og sjálfbærar skógræktar. Og hér stutt myndband. Skógar eru takmörkuð auðlind og þess vegna mikilvægt að tryggja framtíð þeirra og umgangast af ábyrgð. Við í húsasmiðjunni sínum ábyrgð í umhverfismálum og leggjum metnað okkur í að bjóða FSC-votta timbur úr sjálfbærum skógum. Þú getur lagt hitta mörkum og tryggt skóa til framtíðar. Veldu FSC-votta timbur. Húsasmiðjan. Og nánast allt timbur sem að húsasmiðjan selur í dag sem sagt FSC eða PFEC-vottað. Þannig að viðskiptavinur okkar geta með góðri samvisku verslað hjá okkur þessa endur nýjanlegu vöru. Nú, varðandi umhverfisvænar vörur almennt, þá höfum við lagt stóraukna áherslu á þær undanfarin ár. Og sem dæmi þá eru nú þegar 2500 vörur merktar í kerfinum hjá okkur sem sannarlega umhverfisvænar. Og þessar vörur eru meira og minna sýnilegar í vefverslun hjá okkur á húsan.is og við erum með fjölda öryggisblaða og EPD-skjala á vefnum aðgengileg fyrir viðskiptavinu okkar. Og við erum markvist að vinna viðbótar skráningum
þetta mikið verk og tekur tíma en góðir hlutir þeir gerast hægt en vonandi örugglega. Hér dæmi umhverfisvænar vörur í verslun hjá okkur. Við reynum að merkja þær þá með svona hlíðarmiðum. Þarna eru við til dæmis að horfa á leiti veggmálingu og þessi vara svansmerk og við reynum að aðgreina umhverfisvænu vörurnar á nokkuð skýran hátt frá almennum vörum sem í sömum tilvikum eru þá ekki jafn umhverfisvænar og vottuðu vörurnar. Nú, dæmi umhverfisvænar vörur hjá okkur, þetta eru bara nokkuð dæmi af vefnum. Þannig hægt að fara inn á vöruflokkana, það hægt að klikka á einstakan flokk og sjá hvaða vörur eru vottaðar í viðkomandi flokkum. Og þetta einna helst, þetta í timbur og grófvörunni. Plötur eru stór flokkur hjá okkur. Gólfvefnin, það meira og meira gólfvefnum sem við bjóðum upp á sem eru svansmert eða með Evrópublómið. Málningin hjá okkur að miklu leiti orðin svansmert. Nú og síðan það lím, kíti og þéttiefni. Þetta mikilvægur flokkur og það stöðugt að aukast úrvalið þar af umhverfisvænum valkostum. Og síðan aðrar vörur eins og hreinsi áhöld og hreinsi efni og annað slíkt. Þannig að vægið eykst bara með hverjum mánuðunum og úrvalið af þessum umhverfisvænu vörum. Og nokkur dæmi kannski umhverfisvottaðar og vistvænar vörur hjá okkur. Jötun málningin, við vinnum mjög náið með jötun og jötun eitt af umhverfisvænni framleiðslu fyrirtækjum heimsins og nánast öll línan þeirra, til dæmis í neytendavörum, innanhúsmálingu, utanhúsmálingu og sparsli svansvottuð. Síðan það Danalím sem danskur framleiðandi, framleiðir efnavörur, lím, sílikon og annars slíkt. Þeir eru mikið með svansvottaða vörur og fjölda efna til viðbótar sem eru leyfileg í svansvottuð hús og skráð sem leyfileg í brím verkefni. Síðan það rasjónal gluggarnir, danskir gæða gluggar og þeir eru allir úr FSC-vottuðu við og 93% hráefna í gluggakerfana eru endur vinnaleg. Og svo eru nokkrar fleiri vörur svo sem eins og ísóla þakpappin, gifsplötur, hurðar frá Jeldvin og Svetur og svo vil ég náttúrulega líka nefna þetta steinull sem íslensk gæðaframleiðsla og nú þegar skráð og leyfileg í svansvottaðar byggingar. Nú, þegar það kemur að rekstrunum hjá okkur, þá líka mikilvægt að við horfum til umhverfismála. Og eitt af þeim tólum sem við notum að við erum í samstarfi við Klappir, varðandi kerfi sem að þeir hafa búið til, sem heitir Enviromaster. Og þetta lausn þar sem við fylgjumst með helstu umhverfisþáttum starfseminar á lifandi hátt. Og við erum þá að tala rafmagns, eldsneytis, heitavatns, notkun og úrgangsmyndun og sorplosun. Og við erum að safna gögnum í rauninni beint og lifandi frá okkar þjónustubyrgjum og þetta mikilvægt tól til að setja sér markmið og bæta stöðugt eða lækka umhverfis sporið. Og við erum náð nokkrum árangri, til dæmis hefur flokkun á úrgangi aukist 8% núna milli ára 2020 og 2019. Og gaman að koma inn á það að við stefnum að því að birta opinberlega umhverfis og samfélags uppgjör ESG-skýrslu núna í vor og verður það þá með niðurstöðum fyrir árið 2020 og 2019. Og sem dæmi nokkur önnur græn skref þá vorum við meðal fyrstu fyrirtækjana sem skrifum undir loftslags yfirlýsingu festu á Reykjavíkuborgar í nóvember 2015. Og við höfum unnið markvist að grænum skrefum síðan þá. Nú, við höfum flokkað sorpum árabil og sem lítið dæmi þá hafa ekki verið ruslafötur á starfstöðum á skrifstofunni hjá okkur í 5 ár. Aðeins miðlæg flokkunarstöð og ég hvet öll fyrirtæki til að reyna þetta. Þetta tekur aðeins á í fyrstu en þetta hefur minkað verulega ónauðsynlega sorplosun á skrifstofunni hjá okkur. Og við erum með alla prentara, miðsvæðis og aðgangsstýrða. Við höfum minkað pappís notkun á skrifstofunni verulega
og við höfum náð miklum árangri í útsetningu rafrænna reikninga og erum núna að vinna mikið átaki því að taka á móti öllum birgjareikningum rafrænt þannig að við erum í heildina stöðugt að minnka hjá okkur kolefnissporið. Nú dæmum nokkur önnur grænskref þegar að kemur á samgöngum. Við vorum fyrst byggingavöruverslana til að bjóða upp á rafhleðslu stöðvar fyrir bíla árið 2017 og við höfum látið sparnetni ráða við endurnýjun bifreiðaflotans hjá okkur og erum núna markvist að fjölga rafmagnsbílum í rekstri. Við erum með mikið að lyfturum og nánast allur lyftaraflotin rafknúin með þeim undartekningum að það eru kannski svona helstu, stærstu útitækin sem eru ennþá að ganga fyrir dísel. Nú, sístur fyrirtæki húsasmiðunar Ískraft leiðandi í sölu á rafhleðslustöðum og það alveg magnað að sjá aukninguna þessu ári, þessar stöðvar að fara út í hundraðavís og alveg ljóst að það mikil vakning í 100% vistvænum bifreiðum. Fjöldi starfsmanna hjá okkur hjóla daglega til vinnu og svo eru þetta gaman að nefna það að það var nú lið starfsmanna úr fagmannaverslun húsasmiðunar í Kjalavogi sem að sigraði kílómetrakeppnina í landsátökinu hjólaði í vinnuna í vor og þeir hjóluðu þarna nokkur þúsund kílómetra á nokkrum vikum. Þannig að ef að það ekki lækkun á kolefnissporið þá eiginlega veit ég ekki hvað. Nú, við höfum sagt að við rekum umhverfisvænustu byggingavöruverslun landsins í Kjalavogi. Og það getum við sagt af því að grófari byggingavörur sem við afgreiðum úr timbursölunni í Kjalavogi eru í rauninni að koma beint frá bryggju. Og þetta stór lækkar hjá okkur kolefnissporið frá því að áður voru við til dæmis með timburmiðstöðuna upp í Grafarholti en nú eru vörurnar færðar beint á lyfturum inn í timbursöluna án þess að þurfa nokkuð tíman að fara upp á vörubíl. Nú, í Kjalavegi höfum líka lagt mikið upp úr umhverfisvænum lausnum. Við erum með þrefalt orku sparandi gler í byggingunum. Öll lýsing hjá okkur LED og við erum með hússtjórnarkerfi og húsið auðvitað allt málað með svansvottaðri jötunmálingu. Nú, varðandi grænskref í verslunum, þá höfum við þegar hvatt plastpokana, við erum með fjölnotapoka og mæspoka og við reynum að endurnýja sem mest kassa og umbúðir en það fellur vissulega mikið sorp til hjá okkur og það verulegt verkefni að minnka það stöðugt. Við erum jafnframt að endurnýja alla lýsingu yfir í LED en erum að gera það í áföngum. Síðan kannski gaman að nefna það að húsasmiðan hefur ekki og hefur aldrei selt tóbak og það finnst mér ástæða til að nefna að fyrirtæki sem að vilja kenna sig við samfélagslega ábyrgð að þau ættu kannski ekki að vera að moka út tóbak í massavís en það nú bara mín skoðan. Að svona til að draga þetta saman þá hefur kannski sagt að við erum eitt grænasta fyrirtæki landsins. Við vinnum með leiðandi vörubyrgjum í umhverfislausnum. Við erum eitt stærsti söluaðali umhverfisvænna byggingarvara. Við bjóðum upp á lausnir sem ekki bara að skapa gott útlit fasteigna heldur hafa einnig jákvæð áhrif á líftíma fasteigna og það verulegt umhverfismál. Og við erum jafnframt stærsti blóma og plöntu sali landsins. Og stór hluti ræktaður innanlands. Og þarna sjáum við á myndinni hann Vilmund Hansen, garðyrkjumann, ánægðan greinilega með blóminn sem hann var að kaupa í blómavali. Nú, svona í lokin, þá ætla ég að tæpa örstutt á nokkrum grænum verkefnum sem að Bygma í Danmörku og húsasmiðjan hafa tekið þátt í. Fyrst vil ég nefna hérna 8 nýjar þjónustustöðar hjá Q8 í Danmörku og áhugavert að sjá það að þær eru byggðar úr krosslindu timbri og límtré sem kemur frá systur félagi okkar Profile AS og Byggmama skaffaði margar byggingavörur í þetta verkefni og það eru mjög þekktir arkitektar sem heita Snóhetta sem að unnu þetta prótjekt. Nú síðan það ráðhúsið í Middelfart
Og þetta bygging sem að hefur verið kölluð ein sjálfbærasta opinbera bygging Danmerkur. Bygma afhenti mikið af byggingavörum í þetta verkefni og hún bæði platinum og demans vottuð sem vistvænt byggingaverkefni. Og það Henning Larsen arkitektar sem að unnu þetta verkefni. Nú og síðan það Vodahavs Centerinn á vesturströnd Jótlands. Og þetta var valið byggingarverkefni ársins 2017 í Danmörku og það svolítið merkilegt að þetta hús það byggt úr timbri og stráum og það staðsett á svæði UNESCO sem á náttúruminjaskrá og það Dorte Mandrup arkitektar sem hönnuðu þetta og það væri nú gaman að sjá hefði þessi bygging verið reist í Nauthólsvíkinni þá hefði nú líklega verið svolítið fjör í borgarstjórn og Danir greinlega mun stórtækari stránótkunn en við Íslendingar. En nóg það, síðan kannski svona í lokin frá Danmörku, þarna sjáum við mynd af fimmhæða íbúðabyggingu, 89 íbúðum, sem eru byggðar úr Limtri og CLT frá Profile. Og í þessu verkefni þá var lögð megin áhersla á lágt kolefnisspor og það var grunnatrið í hönnun verkefnisins. Svona í lokin þá nú gaman að kíkja aðeins aftur til Íslands og nefna hérna nýtt og metnaðarfullt verkefni, miðbæinn á Selfossi, sem að verður, já, þetta fyrsta svansvottaða húsaþyrpingin á Íslandi og jáverk hafa verið með stóra hluta af þessum byggingaframkvæmdum. Og húsasmiðan hefur afhent mikið af vörum í þetta verkefni sem dæmum það eru rasjónar gluggar, það FSC-votta timbur, votta límtré, það plötur, málning, nú kampstál sem mikið til endurunnið og leifilegt í svansvottuð og brím verkefni og ýmis múrefni. Og verðum mjög gaman og hveti ykkur til að fylgjast þá með fyrirlestri jáverks hérna í framtíðin og áhugavert að sjá þetta verkefni. Nú og síðan svona í lokin þá það Þingholtsstræti 35 og þetta verkefni sem við erum rétt byrjuð í samstarfi við að Gísla Sigmundsson í breytingu og þetta fyrsta uppgerða íslenska húsið sem að hlýtur svansvotun og við ætlum svolítið að segja frá þessu verkefni á samfélagsmiðlum í vetur og hvet ykkur til að fylgjast með og eins og þið sjáum það að myndinni að þá verða mikli möguleikar á því að taka þessa fallegu byggingu virkilega í gegn og sjá hana hljóta vottun. Nú, svona til að draga þetta allt saman, þá getum við sagt að við erum komin vel af stað en við erum líklega bara rétt að byrja vegferðina. Samfélags- og umhverfisstefnan ein af kjarnastefnum fyrirtækisins. Við reynum að hugsa vel fólkið okkar, umhverfismálin og framtíðina og þetta á allt góða samleið með rekstrarhagnaði. En við erum stöðugt að keppa því að gera okkur aðeins betur tilbúin undir morgundaginn og þessi vegferð í umhverfismálum, hún eins og hjá flestum bara rétt komin í gang en við ætlum okkur stóra hluti í framtíðinni. Og ég vil þá bara þakka ykkur kærlega fyrir þetta innlegg sem ég fekk að hafa hérna og þá vil ég kynna hana Söndru frá Mannviti sem ætlar að koma og taka við boltana. Ég heiti Sandra Rán Ásumsdóttir og ég sjálfbærni verkfræðingur hér á Mannvit verkfræðistofu. Við leggjum ótrúlega mikla áherslu á það að innleiða sjálfbæra þróun í alla okkar þjónustu, ráðgjöf og hönnun sem við komum að, en líka í okkar eigin rekstur. Við höfum verið aðilar að Global Compact síðan árið 2016 og gefið reglulega út sjálfbærni skýrslur til þess að sýna fram á það hvað við erum að gera þegar kemur að sjálfbærni. En þá leggjum við líka ótrúlega mikla áherslu á það að fræða okkar starfsfólk. Þannig allir okkar hönnuðir og ráðgjafar viti sjálfir hvað þeir geta gert til þess að stuðla að sjálfbærni í sínum daglegu störfum. Við höfum ótrúlega fjölbreytta þekkingu og reynslu af verkefnum sem tengjast sjálfbærni og komum að hönnun, ráðgjöf, framkvæmd og eftirlit á öllum stærstu mannvirkjum og innviðum á Íslandi.
og því ótrúlega mikilvægt að við tökum þessa sjálfbærni hugsun inn í þau verkefni sem við komum að. Ég ætla að segja ykkur aðeins betur frá því hvernig við hjá Mannvit vinnum með sjálfbærni í okkar verkefnum og okkar eigin rekstri og hverjir eru mikilvægustu atriðin til þess að huga að sjálfbærni í mannvirkjagerð og þeim ávinning sem það getur skilað okkur öllum. Góðan daginn. Virkilega gaman að vera hérna með ykkur í dag til þess að tala sjálfbærni í byggingariðinaði. Og mér langar bara að byrja á því að rósa Iðunni og Grænni byggð fyrir þetta flotta fræðslu framtak. En ég vinn sem sagt hjá Mannvit verkfræðistofu eins og hefur komið fram og við veitum mjög fjölbreytta ráðgjöf á sviði verkfræði og tækniþjónustu. Myndbandi var tekið upp í höfuðstöðum okkar í Urðahverfi 6 en við erum með starfstöðvar allt land og komum að verkefnum allt land. Og ráðgjöfin sem við veitum ótrúlega fjölbreytt á sviði verkfræði og tækniráðgjafar, allt frá jarðfræði, jarðvísindum, svona hefðbundinni verkfræði ráðgjöf, upplýsingatækni, við erum með rannsóknarstofu sem við skoðum byggingarefni og svo auðvitað þessi sjálfbærni ráðgjöf og verkefnistjórnun sem við veitum einnig. Og Mannvit hefur komið að mikið af stórum verkefnum og sviði mannvirkjagerðar og innviða hér á landi eins og ég kom inn á í kynningunni og bara svona til að gefa ykkur lítið dæmi þá eru til dæmis nýjar íbúðir og verslanir á Hörpureitnum eitt af þeir verkefnum sem við höfum verið að vinna að undanfarið og þið sjáu kannski að það verkefni svona farið að taka á sig mynd og skemmtilegt að fylgjast með því hvernig þetta setur svona sína sín á miðbæinn. En þið sjáu líka hvað mannvirkjagerð hefur ótrúlega mikil áhrif á umhverfið sem við búum í. Og við hjá Mannvit, við áttum okkur á þeim áhrifum sem við getum haft með okkar verkfræði og tækni ráðgjöf og við hefum skilgreint hlutverk okkar sem skapa og stuðla af sjálfbæru samfélagi og við tökum það hlutverk mjög alvarlega. Því þegar við horfum í kringum okkur, hvar sem við erum, þá sjáum við að hefur byggða umhverfi sem við lifum í hefur ótrúlega mikil umhverfisáhrif og mikil áhrif á sjálfbærni framtíðarinnar. Og það okkar hlutverk sem tækni og verkfræði ráðgjafar að hjálpa og okkar allra sem vinnum í mannvirkjageiranum í rauninni að stuðla því að samfélagi geti haldið áfram að lifa við öll nútíma þægindi og allt það sem við könnumst við án þess að ganga á þolmörk gerðarinnar. Þannig við þurfum að draga úr þeim umhverfisáhrifum sem við höfum með okkar verkum. Og eins og ég sagði áðan, þá tökum við hjá Mannvit hlutverk okkar mjög alvarlega. Við viljum skapa og stuðla að sjálfbæru samfélagi. Og til þess að gera það viljum við að sjálfsögðu vera fyrirmynd í verki og byrja á sjálfum okkur. Og við höfum verið að gefa út sjálfbærniskýrslur frá árinu 2017 og hverju ári setjum við okkur metnaðarfull markmið og mælikvarða og fylgjumst með framgangi okkar og birtum niðurstöður þessara mælikvarða í sjálfbærniskýrslu okkar á hverju ári. Og hér sjáum við bara dæmi þessa mælikvarða sem við birtum árlega á netinu og þið getur bara fundið skýrsluna á heimasíðu Mannvits. Og þetta til dæmis bara losun gróðurhúsalofttegunda. Við höfum verið að rafvæða bílaflotan okkar og við sjáum það markvis hvernig við erum að draga úr losun vegna samgangna með þeim verkefnum. Við kolefnumsjöfnum okkur í samstarfi við Kolvið og Votlendisjóð og svo margt annað sem við höfum verið að gera á sviði umhverfi, samfélags og stjórnarhátta. Þá höfum við unnið mjög náið með heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna undanfarin ár. Og við höfum farið í gegnum vinnustofur með öll okkar starfsfólki til að skoða hvernig við höfum áhrif á heimsmarkmiðin í okkar daglegu störfum og komumst að því að við höfum bein áhrif á 14 af 17 heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna með þeirri ráðgjöf sem við veitum okkar viðskiptavinum og svo auðvitað í okkar eigin rekstri. Og það hægt að lesa nánar það hvernig við tengjum við þessi markmið og hvernig við teljum okkur hafa áhrif á þau í sjálfbærniskýrslu Mannvits. Og eins og ég sagði áðan, þá sjálfbærniskýrslan aðgengileg á netinu og heimasíðu Mannvits og þar segjum við frá markmiðum okkar hvernig okkur hefur gengið að vinna að þeim þegar kemur að umhverfi samfélagi og stjórnarháttum og birtum að sjálfsögðu mælikvarðana okkar ásamt því að birta upplýsingar samkvæmt UFS vísum Nasdaq eða sem ESG viðmiðum þannig að sjálfbærniskýrslan okkar sé samanburðarhæfi aðrar skýrslur.
Þá komum við að sjálfsögðu einnig inn á heimsmarkmiðin og svo auki þá segjum við frá verkefnum sem við höfum verið að koma að og við teljum vera sjálfbær eða stuðla að sjálfbærari samfélagi. Og ég ætla aðeins að nefna nokkur þeirra verkefna hér. Og þar má til dæmis nefna nýjan Kársnesskóla sem að Mannvit var með alla verkfræði hönnun á og í svansvottunarferli hjá Umhverfisstofnun. Kársnesskóli fyrsti skólinn hérlendis til að fara í gegnum svansvottun. Hann byggður á CLT-einingum eða burðavirki verður og timbri sem sagt og lögð mikil áhersla á bara góða innivist og vellíðan notenda byggingarinnar. Svo erum við með hönnun á hjúkrunarheimili í Húsavík í samstarfi Arkís, arkitekta og Mannvit fer með alla verkfræði hönnun þar. Þar erum við að bremvotta bygginguna og gert ráð fyrir því að burðaverki verður steypu. Við stefnum á veri gút einkun þar og aftur leggjum við mikla áherslu í þessu verkefni að skapa notalegt umhverfi fyrir notendur byggingarinnar og gott samræmi við umhverfi sitt. Þá hefur Mannvit verið með vottun á skipulagsvottunum, sem sagt Brem Communities vottanir. Og það eru núna þó nokkur verkefni í gangi í skipulagsvottun hér á höfuðborgarsvæðinu og nágrenni þess. Og við erum til dæmis að votta orkuhúsreitin í samstarfi við reiti og þar erum við svona að votta skipulagið í heildsinu og sjá hvernig skipulagið getur stuðlað að sjálfbærni, til dæmis með aðgengja almenningssamgöngum og vistvænum samgöngum, ásamt því að skoða bara nær umhverfið, aðgengja grænum svæðum, góða þjónustu og þess háttar. Og þarna á orkuhúsreitnum stemt sem þetta blandaðir byggð þar sem að verða íbúðir og þjónusturými og skrifstofur og verslanir. Og að því nú bara eiginlega búin að nefna vottunarkerfi, þá finnst mér mikilvægt að verkefni sem í vottun, þá finnst mér mjög mikilvægt að fara aðeins inn á þessi vottunarkerfi. Og þar erum við helst náttúrulega að nota Svaninn og Brem hérlendis. Og þau eru mjög svipuð en líka mjög ólík. Svanurinn vottar endurgerðir á byggingum ásamt því að votta nýbyggingar fyrir íbúðarhúsnæði, skóla, leikskóla og dvalarheimili aldraða. Á meðan að Brem að votta allar tegundir bygginga, skipulag og innviði. Og þar hægt að fara í vottanir á nýbyggingum eða endurgerðbygginga eða jafnvel vottabyggingar í notkun, fá svona rekstrarvottun hjá Brem. Vottunarkerfin eiga það bæði sameiginlegt að þau eru í rauninni kannski ekki að setja okkur neinar hömlur. Eins og þið sáu þá Svanurinn timburvirki, Bremer steypuvirki. Við getum áfram verið að vinna þau verkefni sem við viljum vinna að, uppfylla þá þörf sem við viljum vera uppfylla. En þau eru að leiðbeina okkur í svona sjálfbærari átt og hjálpa okkur að gera þá byggingu sem við erum að hanna og framkvæma eins sjálfbara og við getum. Við hjá Mannvit höfum verið að taka þátt í alþjóðlegri svona rannsókn í samstarfi við Ramboll verkfræðistofu í Danmörku og við sendum út könnun árið 2019 sem er einnig í gangi núna og ég vona sem flestir hafi bara fengið senda til sín og sé að svara. En það sem spurðum við árið 2019 hvernig vottunarkerfin hafa verið að þróast. Fyrir spurningin sneri að því að spyrja því, ertu með margar mörg verkefni í þínu portfólíói sem að eru vottuð eða hvernig er staðan í dag og þá var að sjálfsögðu mjög lítið vottað í Íslandi. En margir sáu fram á það að vottunir myndu aukast næstu 5-10 árin og við getum í rauninni bara sagt að við sjáum að þetta er að raungerast og verður forvindlegt að sjá hvernig niðurstöður fyrir könnununa sem í gangi núna verða. Því það eru sífellt fleiri verkefni að fara í vottanir og það er ekki bara opinberir aðilar í dag sem eru að votta, heldur líka enga aðilar. Og það góða við vottunarkerfin að óháð því hvort þú ert að votta verkefni eða ekki, þá geta þið nýst sem ótrúlega góður gátlisti til þess að stuðla að aukinni sjálfbærni í mannvirkjagerð og byggingum. Og við getum nýtt þau til þess að leiðbeina okkur í átt af því hvaða atriða eru sem við eigum að vera huga að í okkar verkefnum. Og sem dæmi umhverfisstjórn, þá stildum skipti það máli að við séum mjög meðvitið umhverfisáhrif okkar alveg frá upphafi. Við séum í góðu samráði við hagsmuna aðila og notenda byggingarinnar og framkvæmda aðili sé meðvitaður sín áhrif á framkvæmda tíma. Í heilsu og velliðan erum við að horfa á það að tryggja góða innivisti framtíðar, að hafa góða hljóðvis, að dagsbirtan sé góð og ýmislegt þessáttar. Þegar kemur orkunótkun þá þurfum við að sjálfsögða huga því að orkunýting bygginga sé góð. Því að þó við eigum ótrúlega mikið að grænni orku þá megum við ekki sóa henni. Þannig að orkunótkun kemur inn á það að stuðla að aukinni orkunýtingu.
Í samgöngum skoðum við hvort það sé ekki gott aðgengja byggingunni, bæði fyrir þá sem eru hjólandi og gangandi sem og bílana og allir geti komið að byggingunni eftir öruggum leiðum. Þá þurfum við líka að huga að góðri vatnsnýtingu. Og undir byggingarefnum skoðum við það að við getum nýtt ábyrg byggingarefni, að byggingarefnin sem við notum í okkar byggingu komi frá ábyrgum aðilum. Og eins og kom fram í kynningunni hjá Árna hér áðan, þá það ekkit vandamál í dag að finna byggingarefni frá ábyrgum aðilum. Það var einnig lagt til undir byggingarefnum að gerum svo kallar lífsferilsgreiningar. Þannig að þá getum við greint byggingun okkar og skoða hvar helstu neikvæðu áhrifin liggja og reynt að draga úr þeim. Og svo það auðvitað úrgangsmálin. Að við séum að votta, að við séum að flokka á framkvæmdatíma allan byggingarúrgang sem fellur til, en einnig það að notendur byggingarnar hafi möguleika til þess að flokka og það sé góð aðstæða fyrir þá flokka sem við þurfum að flokka í. Og svo það auðvitað mengunin. Að við séum að draga úr mengun frá byggingum. Og þá ég ekki bara að tala um mengun vegna eiturefna sem geta fallið til, heldur líka til dæmis hljóðmengun frá byggingunni eða ljósmengun frá byggingunni í nærumhverfi þess. Þannig að vottunarkerfin geta nýst sem ótrúlega góður gátlisti hvort sem við erum að fara í vottun eða ekki. Og aftur að rannsókninni sem ég var að tala um áðan sem í gangi í dag og flestir hafa vonandi verið að fá og svarað, þá sáum við í niðurstöðunum sem við sendum út síðast að margir álíta sjálfbærar byggingar vera dýrari í hönnun og framkvæmd heldur en þessar hefðbundu byggingar. En við sáum líka að margir telja rekstrarkostnaðin vera lægri og þá telja fjárfestar að sjálfbærar byggingar séu arðbærari byggingar heldur en og virði þeirra sé meira heldur en þessar hefðbundu byggingar. Þannig að þó að það sé kannski örlítið dýrar að byggja þær, þá má spyrja sig hvort að borgi sig ekki þegar við horfum á rekstrarkostnaðin að við sem að draga úr kostnaði þar og ef að virðið þeir er hærra og við getum það kannski selt eða lyktar fyrir hærra verð heldur þessar hefðbundu byggingar. Niðurstöður rannsóknar drógu einnig fram svona nokkra mikilvæga þætti sem allir aðilar á byggingamarkaði töldu vera mikilvægustu atriðin til að huga að og eitthvað sem við öll getum svolítið tilengja okkur hvar sem við erum stödd í þessum geira. Og það eru þetta fyrst og fremst heilsa og veljan. Að við séum að huga að heilsa og veljan framtíðar notenda byggingarinnar og tryggjum góða innivist. Og þarna kemur inn til dæmis að við séum að velja byggingarefni sem ekki að losa eiturefni á líftíma sínum, séum að velja vottaða innimálingu og þess að þar. Svo það lífsferils hugsun og stjórnun að við horfum á verkefnið strax í upphafi og horfum á allan lífsferil verkefnisins. Að við sjáum til þess að við séum ekki að sóa eitthvað staðar seinna á lífsferlinum bara því við erum að spara í dag. Og við hugum líka að kostnaði yfir allan lífsferilsinn og þannig að kannski við setjum einhvern auka pening í dag þá erum við að spara til lengri tíma og þetta má líka skoða með svona umhverfis hugsun. Svo það kolefnis hlutleysi sem að margir lögðu mikla áhersla og mjög áhugavert að við séum að innlega þetta í mannvirkjagerð, að við séum að huga að kolefnis hlutleysi en eins og við vitum í dag þá ótrúlega mikið af bundnu kolefni í þeim byggingarefnum sem við erum að nota. Og svo það nýjar vinnuaðferðir, að við séum að tilengja okkur þessa nýsköpun og nýja tækni sem eiga sér stað, til dæmis með því að nota BIM, þannig að við séum að draga úr sóun á hönnunar og framkvæmda tíma og tryggja í rauninni bara betra verkefni. Og ef ég fer aðeins betur inn á þessa lífsferilshugsun sem ég kom inn á, eða lífsferilsstjórnun, þá hefur verið gerð lífsferilsgreining á íslenskum byggingum og hér dæmi niðurstöður frá Eflu verkfræðistofu sem voru birtar í upplýsingarefni á vegum grænni byggðar og lífsferilsgreining á íslenskri byggingu sýnir svona hvar helstu umhverfis áhrifin liggja yfir líftíma byggingarnar. Og við sjáum að það eru byggingarefnin okkar og orkunotkun í rekstri sem eru þessi stærstu póstar í íslenskum byggingum og því skiptir máli að við séum að huga að góðri orkunýtingu og ábyrgum byggingarefnum. Og svona í tengslum við þessi loftslagsáhrif þá langar mig að koma inn á nokkur dæmi sem að Ramboll verkfræðistofa tók saman þar sem að þeir eru búin að reikna út að með því að huga að átta innfylgdum atriðum í mannvirkjagerð þá getum við dregið úr loftslagsáhrifum frá mannvirkjagerðum alltaf 60% fyrir árið 2050.
Og það til dæmis í fyrsta lagi að við takmörkum steypu og stál eða að við séum hagkvæma nýtingu á steypu og stáli að því við vitum að oft erum við að nota miklu meira heldur en við þurfum í raun og veru af steypu og stáli í okkar mannvirkjum og steypa og stál eða sement og stál hafa risastórt kolefnisspor eins og var komið inn á áðan. Og svo það að við endurnýtum þá steyp og stál þar sem við getum að þegar við erum að brjóta niður byggingar og þá endurnýtum við steypuna og stálið í nýbyggingar eða í endurgerð sem við erum að fara í. Og svo það að við hönnum með niður yfir huga, að við höfum það í huga á hönnunastigi að það sé hægt að taka byggingarnar í sundur og það sé hægt að endurnýta og endurvinna byggingarefni úr byggingunum okkar þegar þær hafa lokið sínu verki. Svo í fjórðalagi það að nota timbur þar sem við getum. Og kannski ekki alltaf hægt að nota timbur af því við þurfum að vera að huga hvaða þörf við erum að uppfylla og hvar við erum að vinna. En ef við getum nota timbur þá það að sjálfsögðu mjög góð lausn en það það með miklu minna kolefnisspor heldur en sementið. Svo í fimmtalagi það umhverfisvænt sement. Því að það til sement sem umhverfisvænna en þetta hefðbundna sement sem unnið með orku frá kolaverum og svo getum við líka nota aukaefni eins og til dæmis flugösku eða vigur til þess að blanda í steypuna til þess að lágmarka kolefnissporinnar. Svo það besta nýtingu á núverandi byggingum. Að við hugum að því hvernig við erum að nota byggingarna sem við eigum í dag. Getum við kannski nýttar aðeins betur í staðinn fyrir það að fara bara alltaf að byggja nýtt og ótrúlega mikilvægt að við séum að tilengja okkur þetta. Svo það að endurvinna sementið, það getur líka haft ótrúlega mikil áhrif að þegar við erum að rífa niður byggingar og reyna að endurvinna, að við brjótum niður steypuna og endurvinnum sementið úr steypunni því að það vel hægt. Og svo það síðasta skrefið að við endurnýtum byggingar. Að við hugum að því frekar endilega að fara að byggja nýbyggingu hvort að við getum breytt einhverju byggingu sem við eigum til. Bara brotið einhverja veggi niður eða farið í einhverju endurgerða byggingum því það hefur miklu lægra kolefnisspor, miklu minni umhverfisáhrif og oftar en ekki hagkvæmara heldur en að fara á byggja nýtt. Þannig að ég búin að fara hér í gegnum nokkur skref til þess að auka sjálfbærni og nefna gátlista sem hægt að hafa til viðmiðunar en af hverju eigum við að vera að pæla í sjálfbærni í mannvirkjagerð? Jú, því sjálfbærni hefur ótrúlega mikinn ávinning og bara með því að innleiða þessa hugsun hvort sem í okkar hönnun og verkefni eða jafnvel bara okkar eigin rekstur, þá getur það skilað okkur margvíslegum ávinningi. Og til dæmis bara betri yfirsýn yfir reksturinn okkar eða verkefnin okkar og séð hvort að sé einhverstar að eiga sér staðar sóun, bæði þegar kemur að umhverfi og jafnvel fjármálum. Við getum lækkað rekstrarkostnað okkar töluvert, bæði á framkvæmdatíma í rekstri bygginga eða rekstri fyrirtækis eins og hefur komið inn á. Þetta getur haft ótrúlega jákvæð áhrif á ímynd okkar og umfjöllun út á við. Þetta getur opnað möguleika fyrir fjármögnun á áður óþekktum stöðum til dæmis með útgáfu grænna skuldabréfa og svo það ánægðara starfsfólk en það hefur sýnt sig að fyrirtæki og verkefni sem að innleiða sjálfbærni í sinn rekstur þar ánægðara starfsfólk og minni starfsmanna velta. Ég vona að þetta hefur gefið ykkur einhverja innsýn í sjálfbærnar byggingamarkaði og bara vonandi að þið hafið einhverja skemmtilega spurningar til þess að spyrja okkur en ég ætla að fá Árna til að setja sig þarna hjá mér og ef að þið hafið einhverja spurningar þá bara endilega skjótið á okkur. Flottur og fræðandi fyrirlestur. Takk, takk sem leiðis. Eru komnar einhverja spurningar? Ég get kannski bara spurt því. Umhverfisvæn byggingarefni, eru þið aðgengilegi öllum verslunum húsasmiðunar allt land? Já, til dæmis timbrið, það er í öllum timbursölum hjá okkur. Og við erum að auka, eins og ég kom inn á, við erum að reyna að auka sýnileikan. En það svolítið átaka merkja þessa vörur í búðunum hjá okkur. Við erum komin lengst á netinu með þetta núna. En við ættum að sjá stóra mun svona næstu mánuðum og við erum að reyna að finna betra og betri leiðir
eins og til að merkja jafnvel grófuruna hjá okkur út í timbursölum en að samaskapi erum við að taka saman upplýsingar á heimasíðinu til að gera þetta svona enn aðgengilegar. Þannig að það er svona sá staður sem við mælum einna helst með núna. Þannig að allir landsmenn geta farið inn á heimasíðu húsasmiðjunar og fundið umhverfisvænt byggingarefni og kannski fengið sent í sína verslun. Já, það er alveg, það er í boði. Nú eru flestir landsmenn að vesla hjá okkur jólaseríur en um að gera að kíkja á umhverfisvænu vörurnar í leiðinni. Hérna er ein spurning, eru til einhverja tölur sparnað með varmaskiptum á kyndingu húsa með endurnýtingu á varma? Þær tölur eru örugglega til, já. Ég veit þar ekki, ég get ekki bara talað upp í augnablikinu en með smá Google eða samtali við mitt samstarfsfólk get ég örugglega auðveldlega fundið þessar tölur. Og ég hef heyrt að til dæmis á kaldari svæðum bara með varmadælum og þess að það sé hægt að spara rekstrakostnað umtalvert, sérstaklega í stærri húsnæðum. Herðu, þá er þetta bara komið og við þökkum bara kærlega fyrir okkur. Já, takk svo leiðis og frábært að vera með okkur og takk fyrir að taka tíma svona í jólaösinni og það var nú verið að létta aðeins á samkomu takmörkunum en við hvetjum ykkur auðvitað öll til að fara varlega áfram og vona bara að þið hafið notið og orðið eitthvað vís hér í morgun. Hérna, það er komin ein spurning viðbót. Er grænt timbur svansvottað í einhver, svo er hérna, það stendur eitthvað fyrir. Grænt timbur svansvottað í einhverjum tilfellum. Er til svansvottað timbur? Timbur, það eru ákveðna kröfur sem svanurinn gerir og timbur sem er FSC eða PFEC vottað er hæft í svansvottuð verkefni. Það er kannski einna helst harðviður sem er álitamál við erum að selja vottaðan harfið en það svona fer eftir tegundum, það er einstakar mjög hægvaxnar tegundir sem oft henda ekki í svansvottuð verkefni. En svona það timbur sem við erum að selja almennt er að langstæstum hluta leyfilegt í svansvottuð verkefni. Og kannski líka bara gott að koma inn á að einmitt þessar FSC-vottanir eru leyfilegar bæði í svansvottun og bremvottu verkefni og svo eru aðrar vottanir líka sem að þessi vottunarkerfi taka alveg gild eins og til dæmis blái engillinn er mjög oft leyfilegur í svansverkefni ef ekki bara alltaf og ýmislegt svona þannig að vottunarkerfin taka til annarra vottana líka. Já og það má bæta aðeins við þetta til dæmis inn á heimasíðunni hjá okkur þetta er mikill frumskógur af mismunandi vottunum. Svanurinn er umhverfismerki Norðurlandana, blái engillinn er merki mikið notað í Þýskalandi, síðan erum við með Evrópublómið og fleiri vottanir og það er ágætið samantökt til dæmis á þessum merkjum á heimasíðinni og síðan er nú væntanlega líka hjá Grænni byggð og á fleiri stöðum þar sem að fólk getur leitað sér upplýsinga um mismunin á þessum vottunum. Mm-hmm. Og ég sagði að var spurning hvort að könnunin sé aðgengileg. Já, hún er, þið getið bæði googlað Sustainable Building Market Study og þá sjáu þið skýrsluna frá síðustu könnun. Svo bara inn á Facebook síðu Mannvits er linkur inn á könnunina og hún er ætlið öllum þeim sem að starfa í mannvirkjagerð eða byggingageiranum eða eiga stór fasteignasöfn. Ein spurning, er nokkuð hægt að endurvinna sement hér á landi? Ef ekki, eru líkur á að gerist á næstinu og myndi það, nú svo sé ég ekki restina. Svara kostnaði. Sement er örugglega ekki endurinn á Íslandi hér í dag. Ég veit allavega ekki til þess. Hvort að þessi hægt, það er einhvers annars að svara því. Það er augljóslega hægt erlendis og gert erlendis. Þannig af hverju ætti það ekki að vera hægt hér? Við erum kannski bara ekki nógu miklu niður yfir í augnablikinu til þess að svari kostnaði. En ef við förum að auka endurgerðir á byggingum, þá er aldrei að vita nema að það geti svara kostnaði og ég er bara hvet aðila til að skoða þetta betur sem hafa betri þekkingu á steypu og sementi heldur en ég. En þá er þetta bara komið gott hjá okkur í dag og við þökkum bara kærlega fyrir okkur. Takk kærlega.